Bangladecór refuji kemot, kemor baire beca beci kidnapin soler ehón. Onora zano de mamala, beca beci manúic ókkol kidnap goríyore, tiañ foicár laloc deháiyore, tuáñr fuaye bidecottún tiañ diye, tiañgún logai buli hoiyore. Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Rezaul Islam. Zedún Bangladecór Rohingya refuji kemor mazé asó de añárar Rohingya bái boin asó, onora beggúnolla aijja ekkán notun message loiyore añí onorar muntu aiccí. Message cán ki buli hoitó sailé, Bangladecór refuji kemot, kemor baire beca beci kidnapin soler ehón. Onora zano de mamala, beca beci manúic ókkol kidnap goríyore, tiañ foicár laloc deháiyore, tuáñr fuaye bidecottún tiañ diye, tiañgún logai buli hoiyore, endilla banoti hensong ókkol goríyore, dhoilla bodhoilla misá hotá hoiyore, kempor baáre loizaiyore, dóriyore, baijjaiyore, tetala gorí baade, 4 lak, 5 lak, 3 lak, 2 lak gunari lor. Etolla buli, e kidnapin hóde mamala yíanottún basi táibolla buli, añárar 2 din baade muúntun añárar Romzanor Id foóñiccé goi. Romzanor Idot mazé zedún bái boin beraibólla niyot gorí táikko, onora beggúnore añár torfóttun request gorá zaibó de, beraibar mon táke de óile kemor baáre no zaibólla. Kemor bútore beraiba, kemor baáre noó. Garir driver dó miliyore Idor thaimor mazé Rohingyar fuain ókkol, gura gura fuain ókkolore kidnap goríyore beca beci mari dóri baade dhoilla bodhoilla bahana diyore 3 lak, 4 lak tiañ ókkol gunari loi de asé. Añára hodún refuji manúic, añárattún nái de háibolla 1 tiañ, dibolla 10 tiañ hoçé faiyum. Yíanolla buli onora beggúlun basi tákiba e kidnapin hóde jinis yíanottún. Kemfottún gura gara fuain ókkolore tiañr laloc deháiyore, dhoilla bodhoilla laloc ókkol deháiyore, toré añí free Cox's Bazar beach or mazé beraibólla loi zaiyum hoi, endilla laloc ókkol dibo. Onora meérbani gorí onorar fuain sáindore sóoliba, no zaibólla sóumma goríba. Zedún Rohingya bái boin ókkol baár kúle beraibar niyot loire táikko, onora beggúnore abar request gorá zar, kemor bútottún baár kúle no zaibólla.